Shwmai bawb a chroeso I wers fyw Adobe Express ar gyfer un o ddiwrnodau pwysicaf y flwyddyn I ni fan hyn yn y gwers I byw, sef wrth gwrs diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus bod chi wedi mewn gyfnodi I Adobe Express a bod chi'n barod I fynd amdani oherwydd mae da ni lot o hwyl a o'n blaenau ni ar y sesiwn yma heddi. Nawr, mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi, a mae honna fi chi gweld lawr y gweilod fan hyn, yn sgrolio ar hyd y gweilod, adobe.le/cyfydod, Rhyngrwyd 26. Iawn, felly bydd angen hwnna arnoch chi hefyd ar tab drws nesaf, ond byddai'n dangos hwnna I chi yn y man. Cofiwch athrawon bod modd I chi I oedi'r fideo yma, gosgi pause os ydy'r sesiwn yn mynd chydig yn rhy gyflym. Mae croeso I chi oedi'r fideo ac yna cario ymlaen chwarae ty pryd mae'n eich siwto chi wrth gwrs. Nawr, dwi yn mynd I fod yn mynd nôl ymlaen o'r cyfrifiadur, o'r porwr, i'r iPad, fel bod chi'n gallu gweld, mae pethau tymau bach yn wahanol, maen nhw'n go debyg, ond tymau bach yn wahanol, felly fyddwn ni'n edrych mwy ar hwnna tra bod ni yn mynd. Right, nawr te, dewch I ni gael neidio'n syth mewn, achos mae lot yn ei wneud heddi, felly yna I rannu'n sgrin gyda chi. A dyma fe. A fel chi gweld, dwi wedi mewn gyfnodi fan hyn I Adobe Express trwy hwb, ond mae Adobe Express yn Saesneg. Dun, dun, dun. Chi'n gweld fan hyn, mae'n gweud, what would you like to do, like to create today? Felly, dewch I ni gael newid iaith Adobe Express o'r Saesneg draw i'r Gymraeg. Mae hwnna'n rwydd iawn I wneud, na gyd sy'n angen I chi wneud, yw'r camau canlynol. Dewch i'r cornel top ochr dde. Drws nesaf i'r gloch, fe welwch chi eich avatar. Nawr, ar eich cyfrifon hwb chi, cylch smotyn glas golau fydd hwnna. Rwch glic I hwnna. Yna, yn y gwimplen, cliciwch ar Settings. Fan hyn, Settings. A bydd y ffenest yma yn agor I fyny. Nawr, yn y ffenest yma, na gyd sy'n eisiau chi wneud wedyn, yw agor y gwimplen gyntaf sydd fan hyn ar dop y ffenest, a dewis Cymraeg. Chi'n gweld sy'n eisiau sgrolio, mae e fyna ar dop y restr, rowch glic iddo fe, cau y ffenest gosodiadau lawr, a dyma ni nawr yn defnyddio Adobe Express yn Gymraeg. Gwych, right e. Nawr, beth I ni'n mynd i fod yn neud heddiw? Wel, dewch I ni gael neidio draw i'r dudalen weithgareddau. Fi wedi agor efo hyn yn barod. Na gyd sy'n angen I chi wneud I agor y dudalen weithgareddau yw agor tab newydd ar Adobe Express ac yna teipio hwn adobe.le/rhyngrwyd 26 a mae'n sgrolio ar waelod y sgrin hefyd yn dweud. Nawr, os oes da chi iPad neu unrhyw ddyfais arall sy'n chi sganio cod QR, wel allwch chi sganio'r cod QR sydd fan hyn ar y sgrin a fydd hwnna yn agor y dudalen weithgareddau lan I chi hefyd. Nawr, mae'r dudalen weithgareddau yn mynd I fod o ddefnydd I ni heddi, oherwydd mae yna destun mewn ni'n mynd I ddefnyddio, text ni'n mynd I ddefnyddio. Hefyd, mae yna ddolen na sy'n mynd â ni'n syth I dempled ni'n mynd I ddefnyddio heddi. Nawr, dyw'r ddolen i'r templed ddim yn gweithio ar yr iPad, felly ar yr iPad byddai'n dangos I chi sut I chwilio am y templed. Ond os I chi ar Chromebook neu laptop, PC, Mac, beth bynnag, cyfrifiadur, yna bydd y ddolen yna yn safio bach o amser I chi. Reit, dewch I ni gael sgrolio lawr te a gweld be ni'n mynd I fod yn wneud. Nawr, mae ffocws eleni ar gyfer diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd fwy diogel ar ddefnyddio AI, deallusrwydd artiffisial yn ddiogel. Wel, diwna ddim yn dod fel syndod I neb. Na gyd I ni fel sy'n ni siarad amdano ar hyn o bryd yw deallusrwydd artiffisial, AI. Felly ni'n mynd I greu fideo esbonio gyda chyngor ar ddefnyddio deallusrwydd artiffisial AI yn ddiogel. Right, nawr, chi'n gweld bod da fi fotwm fan hyn ar gyfer agor y templed. Ond hefyd, dyma'r testyn ni'n mynd I ddefnyddio. Felly, dim y cwbl lot. Felly, allwch chi ddewis rhyw 4 darn o gyngor I chi meddwl sy'n fwy a perthnasol allan o'r rhain. Ond hefyd, chi'n gweld, mae da fi'r testyn yma I chi ar PDF. Iawn, achos weithiau mae hwnna'n haws I gopio'r testyn. Felly dwi jyst wedi clicio ar y botwm agor y testyn ar PDF, a dyma fe fan hyn nawr wedi, chi'n gweld ar y top, mae da fi tab newydd to nawr, mae da ni Express, dudalen weithgareddau, a nawr mae PDF yma wedi agor I fyny fan hyn. Felly, I ni gael copio draw. Right,
Fi wni agor y templed ar y porwr, a wedyn neidiau'n syth draw i'r iPad fel bod ni'n gallu ffindo'r templed, dod o hyd y templed yma, a agor y PDF hefyd. Right, i agor y templed ar y cyfrifiadur, ar y porwr, hawdd, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar y botwm sy'n dweud templed fideo esbonio. A bydd tab newydd eto'n agor ar y top. A gyda hwnna, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar y botwm glas sydd yn dweud na llai remix neu ail gymysgu. Clic ar hwnna. A dyma ni mewn yn defnyddio Adobe Express. Nawr, am ryw reswm, mae wedi newid yn iaith i nôl i fod yn Saesneg. Rhyfedd iawn. Wel, os mae hwnna'n digwydd i chi, just clicwch fan hyn. Eto, gyda'r templed yr agor, mynd i'r settings, a allwn ni newid yr iaith fyna yn hawdd. Right, mae'r settings yn araf yn llwytho fan hyn. Fi wni neidio draw i'r iPad i gael cyrraedd yr un man, i gael agor y templed mae fyny. Right, newid sgrin, a dyma ni. Dyma'r iPad fan hyn. Nawr, mae'r tudalen dy fi'r agor. Dych chi gael neidio draw i Safari. Dyma Safari fan hyn. Dyma Safari fan hyn. Tudalen weithgareddau yn llwytho. Cyfa hi. Nawr, dyw'r botwm templed na ddim yn gweithio ar yr iPad. Iawn? Felly bydd rhaid ni ddod o hyd i'r templed mewn ffordd wahanol. Ond, mae angen yr testyn yno ni. Nawr, allan ni drial copio a glido o fan hyn. Ond chi'n gweld, mae hwnna'n gallu bod yn lletwyth iawn ar yr iPad. Dion mi, beth i fi'n neud nawr? Felly, beth sy'n haws i wneud ar yr iPad yw, ar y botwm yma sy'n dweud agor y testyn ar PDF, pwyswch eich bus yn hir yn y fel, long press, pwyso'n hir, ac yna dywyswch open in background. Na ni, a chi'n gweld lan ar y top nawr, mae tab newydd y fi, a dyma'r PDF ni'n mynd i fod yn defnyddio fan hyn. Right, fel i fi'n dod o hyd i'r templed te, wel, dyma fi. Draw ar Express, App Express. Be fi'n mynd i wneud yw chwilio templed gyda'r gair Saesneg explainer. Explainer. Felly, lan ar y riban D ar y top, dwi just yn mynd i glicio mewn yna yn y bar chwilio a dwi'n mynd i deipio'r gair Saesneg explainer. E-X-P-L-A-I-dot N-E-R. Explainer. A wedyn pwyso return, enter. Right, a wedyn, dyma ni. Nawr, i ni'n chwilio am templed, felly chi'n gweld fyna ar dros y top yn y cylchoedd yna ar y top. Dwi'n just yn mynd i ddewis templedi. A dwi'n dal ddim yn amlwg fan hyn, dwi ddim yn gallu gweld e'n glir. Felly be ni eisiau gwneud yw newid yr allbwn i fod yn fideo. Iawn, allbwn fideo. Aha, nawr te. Mae rai ni gyd yn templedi mwyn creu fideos gyda'r gair explainer rhywle yn y fe. A chi'n gweld fyna yn yr e-stop dy fi'r pedwerydd un ar draws, yr un gwyrdd gyda'r bulb a'r geiriau Saesneg did you know. Cliciwch ar hwnna. A dyma ni addasu templed. A dyna ni, mae hwnna mewn yna nawr. Nawr, mae cyfarwyddiadau yn ymddangos ar yr ochr ddes. Dim angen rhain arno ni. Felly dwi'n mynd i glicio ar yr X i gael y cyfarwyddiadau mas o'r ffordd. I ni gael, na ne, mwy o le yma. Right, nawr te. Dewch i fi gael mynd nôl i y porwr. I fi gael symud ymlaen. Right. Iawn, oce, mi eisiau newid y Gymraeg. Mae hwnna dal ddim yn llwytho. Chymod beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i gau y tab yma. A fi'n ôl i fan hyn, Express. Express ddim wedi newid i fod yn Gymraeg dy fi gynned, fe? Rhyfedd. Right, fi'n mynd i ail-lwytho Express te. Clicio ail-lwytho. Siwr nes i newid e. Clicio fan hyn. Dyn ni ddim yn gweld yr gosodiadau yma heddi. Mae hwn yn Gymraeg, ond dwi ddim yn Gymraeg lan yna. Wel, fi'n credu bod rhywbeth rhyfedd bach yn digwydd heddi, yn ysde? Dych chi'n gael gweld. Trin ni to. Wel. Na, dwi ddim yn moyn newid iaith i fi, dwi e? Ag yw. Right, wel. Trin hwnna to.
Chbo beth, Giau Express lawr i gyd. Templed fideo sbonio. Dyma ni. Remix. Right, fi'n ni gau'r cyfarwyddiadau lawr, so mae'n hwnna. Cau lawr quick replace, so mae'n hwnna. Right, wel. Bant ni de. Wel, mae hwn yn Saesneg ar hyn o bryd, ond na i drial yng ngorau newid i'r Gymraeg. Felly bydd yr ddywislen ma'n llwytho rhywbryd yn ystod y sesiwn. Cawn weld. Wir. Right. Beth gyda te? Nawr te. Wel, yn gynta, mae eisiau i ni i newid y teitl, wrth gwrs. Iawn, felly, le mae'n dweud, did you know? Dwi'n ni newid hwn i ddweud diwrnod. Defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy Diogel 2026. Mae yn deitl hir. Na i weid na, mae yn deitl hir. Nawr, mae hwn yn aniben tost ar y foment, ydw e? Mae'n aniben. Felly, i helpu fi i wneud hwn yn daclus, dwi'n mynd i roi'r cynllun testyn dynamig ymlaen. Draw'r chwith? Cynlluniau testyn, text layouts. Lan ar y top, dynamig. Nawr, gyda hwnna, allai gydio nawr yng nghornel y blwch testyn, a lles gofer rownd, a dyma ni, right, mae pethau'n edrych yn fwy taclus ma nawr. Right de. Nawr, chi'n fawr beth, fi'n mynd i gael gwared 2026 o fyna, a na i roi fe yn y testyn D yma lawr fan hyn, fi'n meddwl. Fel na. Gret. Nawr, mae effeithio wedi cael ei gosod ar y golygfeydd yma'n barod. Felly, os na i glicio ar y plus, ar y chwarae fan hyn, chi'n gweld mae yna animeiddiad mewn dyn ni yn barod fan hyn. Nawr, mae yna bethau ryfedd yn mynd mlaen oherwydd dwi'n gweld llinell amser chwaith. Mae Express yn cael moment fach rhyfedd, dwi'n meddwl. Right, diwrnod defnyddio'r Rhyngrwyd Diogel 2026. Nawr, fi'n mynd i symud pethau rownd. Ni, fel hyn, wylle. Fel na. Gret. Fi'n gael, smots dy fi'r 2026 yn llai. Felly, rhoi fe fyna yn y canol. A ni, gyn ni chwarae to. Hyfryd. Right de. Nawr, nesaf, beth i fi'n mynd i wneud, yw meddwl am y cynllun lliwiau, colour scheme. Felly, i wneud hynny, be fi'n wneud yw clicio i ffwrdd o bopeth. Clicio ar y llwyd fan hyn. Clic. Right, nawr te. Beth licen ni wneud? Draw'r y chwith, chi'n gweld mae'n dweud theme, thema, cynllun lliwiau. Felly, rhoi clic i hwnna. Nawr, dyma'r thema sydd ar y dudalen ar hyn o bryd, ond dwi yn mynd i sgrolio trwyddo a dewis un wahanol. Iawn? Nawr, felly mewn i modern. Felly, ewch trwyddo a dywyswch gynllun lliwiau chi'n meddwl sydd yn neis. Fi licio'r lliwiau llachar yma fan hyn. Felly, dwi'n mynd i ddewis y cynllun lliwiau yma. Clic. Nawr, wrth ddewis hwnna, chi'n gweld, mae wedi newid lliw y cefndir, y testyn, y siap na sydd o amgylch yr ochr. Allai hyd yn oed gylch droi, chi'n gweld fan hyn, allai gylch droi o amgylch y cynllun lliwiau yma nawr. Felly'r un cynllun lliwiau, mae jyst yn gylch droi o amgylch y lliwiau sydd da fi yn y cynllun. Felly, dyna'r beth olau fi'n ei wneud fan hyn nawr cyn bod fi'n mynd draw i'r iPad, yw just dewis cynllun lliwiau. Right, dyna ni. Right, fi'n mynd i fynd nôl i'r iPad, mwyn cyrraedd y pwynt na. Felly, mi eisiau ni roi teitl, y dyddiad mewn yn yr is-teitl, a wedyn dewis cynllun lliwiau. Right, dyma fi te, fi ar yr iPad, a mae'r iPad yn bihafio mae'r iPad yn Gymraeg. Felly, chi'n gwybod beth, tra bod fi i ffwrdd o'r tudalen, fi'n mynd i ail-agor Adobe Express, just gweld to. Na, chi'n gwybod beth, mae dal ddim yn bodlon i fi agor yr settings na i fyny.
Rhyfedd iawn. Rhyfedd iawn. Right, wel na fe. Sdim i wneud. Mlaen â ni. Symud ymlaen, ynddo fe. Right, ar yr iPad. Newid y testyn. Nawr, allech chi gopio hwn, diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Chymod, allech chi gydio ar hwnna o'r dudalen weithgareddau. Dwi'n na, sa'n siŵr, os mae yr enw na, unrhyw le ar? Na, gyda ddim. Eblaw yn teitl un. Right, symot, nhw'n ni deipo fe de. Right de. Did you know? Nawr te, tri clic ar hwnna, tap, tap, tap. Oops, tap, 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 dewis y cyfan. Right te. Diwrnod. Defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Right. Dwi ddim eisiau'r cyfarwyddiadau, diolch yn fawr. Nawr de, cynllun testyn, dynamic. Great. A nawr, dewch ni gwthio hwn rownd. Great. Nawr, y testyn, dyn ar y gwaelod. Symudwn ni fe lawr, a wedyn dwi'n mynd i newid e. Felly, tapio tair gwaith. Tap, tap, tap. Mae'n dewis y cyfan. Dim gwaith y cyfan. 2, 0, 2, 6. Na ni. Nawr te. Fe welwch chi ar y gwaelod bod da ni yr llinell amser. Nawr, hwnna'r llinell amser sydd ddim yn dangos lan dy fi ar yr cyfrifiadur am ryw reswm. Ond fan hyn, nawr, chi gweld fi gallu sgrolio draws, a sylwch chi, os dwi'n dod reit nôl i ddechrau yr olygfa, does dim byd na. Ond wrth bod fi'n dod ymlaen, dyma ni, mae'r bulb yn y cyrraedd, mae'r testyn yn y cyrraedd, a mae'r fframyn yn cyrraedd. Felly mae yna animeiddiadau wedi cael ei gosod yn barod ar yr elfennau sydd da ni ar dudalen. Felly os dwi'n clicio chwarae, bwmp, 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 na ni, mae popeth yn dod mewn ffordd ddiddorol a cool, yn dweud. Right, cynllun testyn sy'n eisiau fi nawr. Sorry, dim cynllun testyn. Cynllun lliwiau sy'n eisiau fi nawr. Cynllun lliwiau. Right, a wel ar yr iPad, mae yna chydig yn wahanol. Right lan ar y top, fe welwch chi'r palet paint y peintiwr. Felly, rwch tap i hwnna, dyma ni. A nawr, allwch chi fynd trwy'r gwahanol cynlluniau lliwiau. Nawr, es i am un llachar trwytha. Felly, ai mewn i'r un proffesiynol o tro hyn. A dewis cynllun lliwiau proffesiynol. Beth am hwn. Na ni. Dewis cynllun lliwiau. Cofiwch eich bod chi wedyn gallu mynd nôl i'r top a cylch droi, shuffle, o amgylch y lliwiau yma. Credu mae fel landodd e gynta, o'n i'n hoffi fwyaf. Na ni, fel na, yn edrych yn gret. Cadw fynd. Na. Dylen ni wedi stopo. Cadw fynd. Ie, fel na. Gret. Delfrydol. Right e. Nawr, ni'n barod i fy mlaen te i'r cam nesaf. Right, felly nôl â fi i'r porwr. I'r cyfrifiadur. Dyma ni. Nawr, mae popeth am y sleid gyda yma yn gret. Heblaw am y bulb. Mae'r bulb yma ychydig bach yn rhyfedd. Felly, fi'n i glicio ar y bulb, ar y lamp, a dwi yn mynd i ddisodli, replace, disodli hwnna gyda llun mwy addas. Llun na i fynd lan i'r top. Nawr, yn Gymraeg, bydd nhw'n gweud disodli. Dwi'n mynd i glicio fe, mae'n dweud replace. A dwi eisiau disodli fe gyda ased dylunio, design ased. Ased dylunio. Dyma ni. A beth dwi eisiau, wel, beth am rhywbeth fel laptop. Neu allwch chi fynd am, chymod, robot neu rhywbeth i gynrychioli deallusrwydd artificial, AI. Faint da ni? Mae llwyth o wahanol luniodiron da ni. Alla i fe mewn yn un a teipo mewn AI. Beth bach diddorol fan hyn, yn dweud? Hwna'n un da. Lot o ddewisiadau bach diddorol i gael yma. Robot yn siarad fyna.
Felly, sgrolwch trwyddo, dywyswch beth i chi'n meddwl sydd yn addas ar gyfer diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd fwy diogel, gyda'r ffocws eleni wrth gwrs ar ddeallusrwydd artiffisial, AI. Felly yna fynd am yr un yma. Clic. Na ni. Right, nawr, chi sylwi. Mae e wedi cylch droi, felly oedd y bulb wyneb i weired upside down, felly dwi just yn mynd i droi hwn yn ôl rownd. Nawr, mae'r llinyn yma'n ddiddorol. Chi'n bod beth? Dwi'n mynd i gadw fe. Dwi'n jyst mynd i ddod lawr o fe yn hirach tu ôl fyna. Nawr, gwyliwch, falle bydd e wedi tocio. Chi'n gweld, mae wedi tocio ochr y llun i ffwrdd. Os mae wedi gwneud yna, allwch chi just docio fe'n ôl fel yna. Allwch chi docio top o'r gwaelod yn ôl hefyd. Felly, byddwch yn ofalus bod e ddim wedi torri ran o'ch llun chi wrth i chi newid a disodli y llun oedd yna. Gallwch chi hefyd wrth gwrs ailfeintio, os chi eisiau, os ych chi fe fod yn fwy. Na ni, twtch bach yn fwy. Right, fi'n i chwarae'r olygfa yna nawr, clicio chwarae. Ie, a mae popeth dal i weithio, mae'r effaith dal yn edrych yn gret. Right, iawn. Wel, mae eisiau fi i wneud hwnna ar yr iPad, a wedyn ni'n barod i fynd mlaen. Dyma fi yr iPad te, felly tap ar y bulb, a dwi eisiau disodli. Nawr, chi'n gweld, mae'r disodli fyna uwch i bennau. Disodli. Na, dwi'n eisiau ychwanegu teitl, diolch yn fawr. Disodli. A dwi eisiau disodli gyda ased dylunio. Chi'n gweld, mae lawr yna 1, 2, 3, 4, y 5 dewis yn y restr. Ased dylunio. A na i chwilio fan hyn felly am... na i chwilio am AI eto. Lot o ddewisiadau bach da mewn yna. O'n i'n licor ymenydd na. Hwna ni'n da. Nawr te. To, mae eisiau troi hwn rownd. A mae eisiau, chi weld, mae eisiau dad docio. Mae wedi cropo. A mae eisiau hwn i fod bach y llai, nid yn fwy. Felly, bydd e'n wahanol i ni gyd, yn dibynnu ar beth i ni'n dewis. Dyna ni. Right, beth am chwarae hwn, just i wirio bod yr animeiddiad yn edrych yn dda. Hyfryd. Right, mae hwnna'n edrych yn wych. Felly allwn ni fy mlaen i'r darn o gyngor cyntaf sydd â ni. Felly, dechrau ni gael mynd nôl te i'r porwr. Dyma ni. Nawr, gobeithio bod hwnnw'n weithio, achos fel fi wedi sôn wrthych chi, dwi ddim yn gweld llinell amser ar y gwaelod fan hyn, sy'n tymed bach yn rhyfedd, yn dwi? Felly gobeithio, gen i weld nawr. Nawr, be fi'n ei wneud yw, gobeithio bod chi'n gweld clip hir fan hyn. Felly fi'n ei glicio ar add media. Mae'n gweud add blank scene. Diar, na. Dwi'n ddim beth fi moyn o gwbl. Dechrau ni gael trial... Na. Dwi'n yn gweld y byd nawr. Eisiau fi fynd nôl mas. Llwytho nôl lan, ni'n credu. Co fe. Right. Wel, mae rhyw bethau rhyfedd iawn yn mynd mlaen dy fi ar Express. Rhyfedd iawn, wedyn ni. Dwi'n mynd gallu gweld y llinell amser. Pam tybed. Beth os ai jyst mewn i greu fideo newydd sbon, de? Dych chi'n gael gweld. Mae popeth yn rhyfedd. Mae pethau'n crosio yma. Creu fideo. Right. Fi'n gweld pethau fan hyn. Chi'n gweld? Na, diwna ddim yn biafio. Na, gyw wir. Okidoki. Wel. Sdim byd i wneud. Just bwrw mlaen. Right, fi'n mynd draw i'r iPad, fi'n credu. Dyma ni. Beth os na i ychwanegu? Cliciau ar y bottom plus ma. A na i fynd blank scene.
Mae'n dangos. Mae lle yma iddo fe. O, diar. Right. A fi'n ôl mas. Right, chi'n fawr beth, fi'n mynd i'r iPad a felly yna i stico i hwnna'n bach. Ni'n gael gweld. Blank scene. Mae yna. Ond dwi'n mynd i wneud y byd. O, gwbl. Dwi'n achos bod fi wedi zoomo mewn gormod, ydw? Na, gyw. Ond gobeithio gormod fyna. Right, draw i'r iPad. iPad yn mynd i achub y dydd fan hyn nawr, i'n credu. Achos mae'r porwr ddim yn bihafio. O, gwbl. Iawn de. Bad hwnna. Nôl y ti. Oki. Right. Dewch fanne. I ni'n mynd i ddyblygu yr olygfa yma. Felly, i ddyblygu'r olygfa, neu gysys yn neud yw tap fan hyn ar y gwaelod ar yr olygfa sydd â chi. A wedyn chi gweld mae yna fotwm bach 3 dot. Tapu hwnna, a mae da ni ddewis fan hyn dyblygu. Nawr, beth da fi nawr ar y gwaelod fan hyn yw 2 gopi o'r un olygfa, chi gweld? Ai, beth ni'n mynd i gadael yr un gyntaf fel mae hi, ond ar yr ail un, ni'n mynd i roi darn o gyngor. Right, wel, draw y fi i Safari a i'r PDF. Nawr, llwch chi edrych fan hyn nawr am pa ddarn o gyngor i chi'n meddwl sydd yn fwyaf perthnasol. Fi'n eitha lygo'r un yma. Meddyliwch cyn credu AI. Ni ddim yn gallu just credu pob peth i ni'n gweld ac yn ddarllen mae deallusrwydd artificial yn creu, achos mae'n ei camgymeriadau. Iawn? Lot o camgymeriadau. Right, nawr, fi moyn just y teitl yma, meddyliwch cyn credu AI. Felly, tap ddwywaith, a ni'n cael y dolenni yma. A wedyn fi defnyddio'r smotiau glas i ddewis y teitl yna i gyd. Unwaith fi'n hapus da hwnna, chi'n gweld, mae'n y fotwm sy'n dweud copy text. Felly, clic ar copy text. Na ni. A nawr, i fi'n gallu mynd nôl draw i Express. Gan wneud yn siŵr bod fi ar yr olygfa newydd, clic ar yr teitl mawr Diwrnod Defnyddio'r Rhyngrwyd Diogel. Tap mewn yna. Nawr, fi'n mynd i tapio 2 gwaith. Tap. A glido yr testyn na dwi'n newydd gopio. Nawr, i wneud glido ar yr iPad, ffordd rwyddau i wneud e, fan hyn drws nesaf i ffenest di, chi'n gweld ar top y bysellfwrdd, mae 3 eicon bach. Siswrn, papur a clipfwrdd. Tapwch ar y clipfwrdd di, a dyna ni, a law paste, dyna man. Na fe, meddyliwch cyn credu AI. Gret. Nawr. Cywch chi feddwl nawr am chymod, fel licech chi'r cynllun testyn dynameg i weithio. Ni'n credu felly bod fel na'n well i fi. Iawn. A beth yw'n ei wneud nawr yw mynd nôl a cydio yn yr disgrifiad. Dyma fe fan hyn. Gall deallusrwydd artificial wneud camgymeriadau. Gwiriwch effeithiau a gyfynnwch gwestiynau os oes rhywbeth i weld yn anghywir. Right, dwi eisiau hwnna i gyd. Felly, tapio ddwywaith ar unrhyw un o'r geiriau yna i fi moyn. Tap. Ac yna defnyddio'r smotiau glas jyst i ddewis dechrau a diwedd y darn o destun dwi eisiau. Ac yna copy text. Mae wedi copio. Draw a fi nôl a fi i Express. Nawr te, fi moyn rhoi hwn mewn yn y blwch testyn bach yma. Felly le mae'n gweud 2026, dwi'n mynd i tapio, ac yna tapio 2 gwaith, tap. A chi'n cofio'r clipfwrdd di, fan hyn, drws nesaf siswrn ar papur gwyn, clic, a law paste. Nawr te, gret. Nawr, dwi ddim eisiau newid maint y ffont fan hyn, be dwi'n mynd i wneud yw jyst defnyddio'r dolenni ochr, chi'n gweld, i newid siap y blwch testyn. Fe? Fel na. Gret. Nawr. Beth allwn ni wneud hefyd fan hyn yw meddwl am ein cynllun lliwiau ni. Felly, os dwi'n mynd i'r top y sgrin a tapio ar yr sgwar bach sy'n lliw y cefndir, chi'n gweld mae'n gweud thema tudalen. Felly, allai ddewis lliw gwahanol fel y pink yma. A nawr allai fynd i'r testyn a dewis
lliw gwahanol. Ar gyfer y testyn, mae'r melyn yn gweithio neis. Ar gyfer y teitl fan hyn, gaddewis lliw gwahanol. Glas. Felly bod angen i'r siap yma i matcho lliw y testyn. Felly bod fi'n licio hwnna. Right, a nawr mae eisiau i fi gael llun arall. Felly fi'n mynd i tapio ar yr ymenydd gyda'r AI a fi'n mynd i ddisodli fe. A fi'n mynd i ddisodli hwnna gyda llun. Llun. A fi'n mynd i roi mewn fan hyn thinking kid. O, dim thonking. Thinking kid. Iawn, fi moyn gweld llun o felly plant neu plentyn yn a di fi'n gallu credu hwn? Sa'n siŵr. Na beth ni moyn. Felly, llwch chi ddewis unrhyw un o'r lluniau yma i chi eisiau. Unrhyw beth chi moyn. Fi yn licio meddylwch am liw am y lliwiau. Nawr, mae'r cefndir yn binc. Nawr, mae y ferch yma fan hyn, mae Cris T pink gyda hi. Felly bydde fe'n mynd ar goll. Ond mae'r bachgen uwch i ffen hi fyna a Cris T melyn. Sori, Cris T glas a'r cefndir melyn. Fi credu bydd y Cris T glas na'n gweithio neis gyda hwn. Felly, meddylwch am y lliwiau. Gret. Na ni. Nawr, a beth sy'n eisiau gwneud yw cael gwared ar y cefndir. Iawn, felly sefwch chi'r llun i lwytho, a wedyn bydd Catrin cefndir draw fyna yn y cornel top ochr chwith, unwaith bydd y llun wedi llwytho, bydd hi yn fodlon i ni dynnu'r cefndir. Chi'n gweld, mae llwyd ar y foment, ond fe ddaw hi nawr. Right, iawn. Nawr, fi wedi cael brainwave am un peth arall e drial i gael express i weithio. Felly, na i just cael golwg fan hyn. Tra bod ni'n aros i Catrin. Catrin cefnir, ti'n dod? O de, tre ni hwn. O de. Tap ar y llun. Dal dim Catrin yn dod. Ddeith un ar. Chi athrawon yn gwybod yn union beth sy'n mynd mlaen pan mae pethau ddim yn gweithio. Dyma beth sy'n digwydd weithio, ynddo fe? Right, dewch i ni gael hwnna mewn. Right, mae hwn yn gweithio fan hyn, sydd yn gret. Felly fi'n mynd i nôl fan hyn, a fi'n i chwilio am explainer. Credu gewn ni'r porwr i weithio yna. Credu byddwn ni'n iawn nawr. Gyda thamau bach o lwc, byddwn ni'n iawn nawr. Right, da. Cawn ni off. Right, nôl a fi. Cybo fi. Back in the game, fi'n credu. Right. Iawn. Dych ni gael gweld, a dwi'n weithio'n Gymraeg. Bydde hwnna'n gret. Nag yw, dwi ddim yn biafio yn Gymraeg. A na beth sydd wedi torri hwnna ar y gwaelod. A nawr, dwi ddim yn gallu newid hwnna nôl chwaith. Right, fi wedi torri doi o'n hwnna, red. Gret. Right. Di'r anwyl. Nôl i'r iPad. Right. Nawr, mae hwnna'n gret, eblaw y ffaith bod fi ddim yn gallu cael gwael ar y cefndir, achos bod Catrin cefndir yn llwyd. Ond, gallwch chi wastad ddefnyddio'r botwm delay a'r dewis cyflym, a just peintio ar y cefndir. Na ni, a mae'n mynd. Nawr, allai zoom o mewn, achos chi gweld mae yna fach o...
Rhy bell. Right. Llwn ni ail osod. Triwn ni hwnna to. Delay. Peintio'r melyn. Bwsh, bwsh, bwsh. Fel la. Right, na ren. Y darn bach o felyn am yw myna. Fi'n ni zoom o mewn. Ond fi'n ddod lawr am maint y brwsh. Fel la, perffaith. A wedyn gorffen. Gret, na ni. Fi wedi gwneud gwaith Catrin dros di. Briliant. Right, nawr, dewch ni gael gweld yr olygfa yma, te. Dyna ni. Gwych. Mae'r olygfa yna yn edrych yn hyfryd. Felly, mlaen â ni. Nawr, mae hwn yn rwydd nawr. Ni'n gallu defnyddio'r un dechneg drwy'r amser. Felly ni dewis yr olygfa, 3 dot, dyblygu. Dyma ni. Mae da ni gopi newydd o hwn to. Dewch i ni gael neidio draw te i'r PDF. A beth i fi'n mynd am trwy? Na, dim diolch. Continue on the web. Right. Mae hwn yn bwysig. Dwedwch wrth oedolyn os oes rhywbeth yn teimlo'n anghywir. Mae hwnna'n bwysig. Iawn. Dim jyst gyda deallusrwydd artiffisial. Gyda unrhyw beth. I wneud ar we. Neu dim jyst y we. Right. Na re. Tapio ddwy waith ar y teitl. A wedyn defnyddio'r smotiau glas i ddewis y darn i chi moyn. Copy text. Gret. Nôl a fi. A dyma ni, dewis y testyn. Tapio mewn yna. Tapio tair gwaith. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Na ni. A glido. Chi gofio'r clipboard D sydd fan hyn. Dwp. Allow paste. Gret. A dewch ni gael mynd y syth drawdau gydio yn y darn testyn yma. Os welwch chi rhywbeth brawychus, scary, cas, neu ddryslyd, dwedwch wrth oedolyn cyfrifol. Cyngor pwysig iawn. Copio hwnna. Nôl a fi. A nawr dwi'n mynd i gyfnewid y testyn yma fan hyn. Dewis e, tap unwaith, a nawr unwaith mae'r bysellfodd yr agor, tap tair gwaith ar y testyn. Tap, tap, tap. Na fe, mae'n dewis e gyd. Draw fan hyn, y clipboard bach di. Na ni, allow paste. Yeah, gret. A nawr bod e gyd mewn, allwch chi feddwl nawr am bethau fel, right, gall hwn ddod lawr. Cofiwch, dwi ddim eisiau newid maint yr testyn melyn a'r testyn, chwod y ffaith i hun. Dim ots fi newid maint y cynllun testyn dynamig ar y top, achos mae'n mynd i fod yn wahanol bob tro. Ond licen i gadw maint yr ffont ar y gwaelod fyna, yr un peth bob tro os gallai. Right, nawr, lliw. Dewch ni gael mynd to, mewn i'r cynllun lliwiau. A defnyddio rai sy'n perthyn i thema'r dudalen. Iawn, ni wedi defnyddio'r glas tywyll, ni wedi defnyddio'r pink, felly beth am y melyn tro hyn. Nawr te, wel, os mae'r cefndir y felyn, dyw'r testyn yma ddim eich bod yn felyn, felly beth am i hwnna i fod yn glas tywyll, a beth am i'r teitl yma i fod yn pink. Gred, sa'n meddwl bod angen y linell yma fan hyn. Wel, mae hwnna'n edrych yn gret. Fi'n credu bod eisiau fi nawr i newid y lliw yn dweud. Felly, dwedwch wrth oedolyn os oes rhywbeth yn teimlo'n anghywir. Right, tap ar y llun. Right, nawr. Na ni ddisodli fe. Disodli gyda llun. A fi'n mynd i roi mewn fan hyn teacher. Dyma ni. Gyda'n edrych yn gret. Gyda'r llun. A cofiwch nawr, pob tro ni'n neud hwn, mae'r lluniau yma yn derbyn yr animeiddiadau yna. Felly mae'r llun yma yn mynd i animeiddio mewn. Dyna beth sy'n gret am ddefnyddio'r templedi yma, bod pethau bach fel yna'n barod na yn ei lle. Right. Nawr. Fi'n credu beth fe'n ei fwy synwyr bod yr athrawes yn edrych i mewn ar weddill y sleid. Felly fi'n mynd i safle a troi yn llorweddol. Mae'n yna'n well, yn dweud. A nawr te, mae Catrin Cefndir dal ar streic draw fan hyn, sa'n siŵr pam. Felly dwi'n mynd i wneud y delay fy hun. Dewis cyflym yn iawn, a just dechrau peintio. Na ni, chi'n gweld, o amgylch. Fel hyn.
Nawr, wps. Cam yn ôl. Nawr, allech chi fod yn cadw'r plant wrth i dysgu mewn, neu yn ei dileu nhw, os chi eisiau. Wps. Na, mae hwn lot rwyddach os mae Catrin Cefndir ddim ar streic. Lot rwyddach. Ond, mae'n ddefnyddiol bod chi'n gwybod bod chi'n gallu gwneud fel hyn fyd, ynddo e? O, ti ar. Brwsiwr i fawr, chwel. Na ni. Right, fi'n i ar lefel A am nawr, yn credu. Right. Iawn. Right, ydych chi'n gwylio'r olygfa yna te. Chwarae. Gret. Gret, hyfryd. Right, fi'n mynd i wneud un to. Os mam sydd o fi, fi'n mynd i wneud un to. Right, felly dyblygau hwn unwaith to. 3 dot, dyblygu. Nawr, llwch chi wneud o'n gwmnwythau chi moyn, wrth gwrs. Right, bod ni, a un ffaith fach arall da i fi meddwl sydd yn bwysig. Beth yw'r cyntaf yma? Cadwch eich gwybodaeth yn breifet. Cyngor da. Copio hwnna. A mewn fan hyn yn lle'r testyn yma. Tap. Wedyn tapio tair gwaith. Tap, tap, tap. Wp, os yna gweneud eich, yw'ch chi ddefnyddio'r smotiau glas. Glido gyda'r clipboard D sydd fan hyn. Dyna ni, allow paste. Gret. Nôl a fi i'r PDF. Dewis hwn. Copy text. A dewis y testyn. Glido fe mewn. Allow paste. Dyna ni. A to, llwch chi chwarae rownd gyda gosodiad y testyn yma. Fi'n bod yn edrych yn iawn fel la. Na ni. A fi ni ddisodli'r llun ar athrawes, disodli, a fi yr asedau dylunio tro hyn, dwi'n meddwl. Beth am rhywbeth fel password. Password. Yeah, great. A mae da ni bethau fel un, sgwnnwch rhywun na, hwnna ni'n da. Nawr, new'n siŵr bod fi ddim wedi tocio fe. Eisiau ailfeintio bod fi'n gweld ei gyd yn glir. Nawr, os chi'n gweld yn anodd i ddaddocio fe, iawn, yna, beth yw'ch chi'n neud yw clicio ar yr arwydd tocio, a just ar y top yna dewis greiddiol. Na ni, a bydd e'n dangos y cyfan i chi. A fe, fel la. Gret. A dwi eisiau newid y cynllu lliwiau nawr. Chi a i'r cefndir. Ewn ni am, beth dwi heb gael, dych chi'n gael sgrolio nôl. Fi wedi cael y glas tywyll, pink, melyn. Right, felly glas tywyll, pink a melyn, glas tywyll, pink, melyn. Felly dwi heb gael y glas golau eto. Iawn. Chymod, mae testyn glas tywyll yn gweithio'n iawn. Felly yna jyst newid y teitl yma i fod yn yr melyn golau. Mae'r melyn fwy tywyll na jyst yn gweithio neis ar gyfer y fframyn ar o'n rymel, dwi'n meddwl. Right, wel, dyma ni. Nawr, mae da fi, lawr fan hyn, fel llwch chi weld, 4 golygfa, sef teitl. Meddyliwch cyn creu AI. Cyn credu, AI. Dwedwch wrth oedolyn os oes rhywbeth yn teimlo'n anghywir, a cadwch eich gwybodaeth yn breifet. Nawr, i orffen hwn ar gyfer yr olygfa gyntaf, ar gyfer yr weithgaredd gyntaf, beth dwi yn mynd i wneud yw just ychwanegu cerddoriaeth gefndirol a trawsnewidiadau, effaith trawsnewidiadau. Felly ychwanegu cerddoriaeth gefndirol, ewch i'r cyfryngau, ar y top, ewch draw i sain. Nawr, fan hyn, allwn ni sgrolio lawr. Nawr, mae'n fideo i'n 20 eiliad, 20 eiliad o hyd. Felly, newch yn siŵr bod y darn o gyddoriaeth i chi'n dewis o leia mor hir a hynny.
Right, nawr, dwi'n iddo lawr. Nawr, ar gyfer rhywbeth fel diwrnod defnyddio'r Rhyngrwyd Diogel, dwi'n meddwl bod rhywbeth, chymod, cerddoriaeth eitha modern yn mynd i weithio. Felly, dwi'n iddo lawr, felly, rhywbeth fel dans, felly. Lawr i dans. Right, nawr, just gwiriwch nawr hyd y traciau yma, wrth gwrs. Beth am hwn? Pop Deep House. Mae'n dod? Na, sy'n hwnna. Blue Morning, trwy ni hwn. Hwna'n ni'n da, gyfer defnyddio'r Rhyngrwyd Diogel. I ni. Nawr, mae lot o'r rhain wedyn bach yr ifer, bydden ni'n dweud. Beth am hwn? Uplifting House. Energetic Summer Party. Nawr en. Beth yw hwn? Helo. Na. Ewch trwyddo nhw. Hwna'n gŵr. Bili go hwnna. Right. I ychwanegu hwnna, clicio ar enw'r trac a dyna fe mewn. A dewch i ni gael rhoi traws newidiadau mewn nawr. Felly, ei roi traws newidiadau mewn rhwng eich golygfeydd, neu gys rhaid chi'n neud yw dod rhwng unrhyw ddwy olygfa. Felly dwi fel arfer yn mynd rhwng y ddwy gyntaf. Chi'n gweld mae yna arwydd plus bach na. Tapiwch ar hwnna. A mae'n dweud fan hyn, ychwanegu traws newidiad. Felly dwi'n mynd i ddewis hwnna. Ac yna allwch chi drial nhw mas. Enghraifft dipio i ddi, trwch i wyn, toddi. Hwna'n effaith cwl. Neu mae ydych chi gwthio. Fi'n licio'r gwthio na. Pontio, oipio. Dwi'n mynd i fynd yn gwthio, dwi'n meddwl. Ie, gret. A wedyn dwi'n mynd i ychwanegu'r effaith yna i bob golygfa arall. Felly, defnyddio gyda phob golygfa. Oce, nawr te. Llai clicio chwarae nawr te, i ni gael gweld trwy mwyn yn disgwyl. Chi'n mwyn beth, na i guddio yr llinell amser, fel bod ni'n chi gweld yn gliriach. Ni'n cael gwared hwnna. Na re, ffitio'r dudalen. So hwnna lot o well. Rhaid o, wreiwn ni fe de. Right, wow. Hwna'n gret. Hwna'n gret. Nawr, beth sy'n eisiau ddo yw, ar y diwedd, mae'r gerddoriaeth yn stopio'n sydyn yn dweud. Felly, dewch i ni gael mynd nôl, golygu llinell amser. Tap nawr ar y clip gwyrdd ar y gwaelod fyna. A dwi eisiau pylu allan ar y diwedd. A mae hwnna jyst yn mynd i ffado'r gerddoriaeth mas. Dewch i ni gael clywed ew fan hyn. Na fe, chi'n gweld, mae'n ffado fe mas yn broffesiynol y diwedd. O'n i'n rili hoffi'r traws newidiadau'r golygfeydd, yr un a'n edrych yn gret. Felly, os ych chi moyn gorffen fyna, dwi ddim wedi enwi hwn eto, felly dewch i ni gael enwi'r ffail lan ar y top, gan y top o'ch yr chwyth. Fideo AI 2026. Nawr te, dyna ni. Nawr, os ych chi wedi gorffen y fe fyna, allwch chi lawrlwytho fe fel ffail MP4, MP4, neu, os nag ych chi moyn lawrlwytho ffeiliau a delio gyda hwnna, allwch chi jyst rannu'ch fideo fel dolen gweld yn unig. Iawn? Creu'r ddolen, a wedyn unrhyw sy'n clicio hwnna wedyn, byddwn nhw'n gallu gwylio a clywed eich fideo bendigedig chi. Right, wel, ni barod i fi mlaen te, i'r ail weithgaredd. Nawr, mae'r ail weithgaredd yn cario mlaen o'r weithgaredd gyntaf yma. Nawr, allwch chi adael eich fideo chi fyna, le ma fe, neu os ych chi eisiau, allwch chi ddod mlaen i'r ail weithgaredd dy fi. A be ni'n mynd i fod yn neud fyna yw addasu hwn mwyn ychwanegu cyflwynydd i'r prosiect. Iawn? Right, bant ni de. Wel, be fi'n neud yw, yw ni gadw hwn fel ma fe. Iawn, licen ni gadw yr fideo yma fel mae e.
Ond, os dwi eisiau gwneud copi o'r fideo yma mwyn gweithio ar fersiwn arall, neu gys rhaid wneud hwn. Right? Mae'r llinell amser rhagor dy fi. Felly, draw yn y cornel ochr dde, drws nesau le mae'n gweud dangos amseru, chi'n gweld chi'n gallu cuddio llinell amser. Fel yna. Nawr, gyda'r llinell amser wedi cuddio, beth chi'n gwneud nawr yw clicio ar y 3 dot a dyblygu y fideo cyfan. Chi'n gweld? Dyblygu. Nawr mae dyn ni 1 a 2. Fideo 1, fideo 2. A beth yw'n gwneud yw mynd i fideo 2 a golygu y llinell amser fan hyn. Right. Nawr, be ni eisiau gwneud yw ychwanegu cyflwynydd, troslais ac yn y blaen. Right, dechrau ni ddechrau gyda just troslais syml yn gynta. Ar y olygfa gynta, lyca ni gael troslais syml yn gweud cyngor deallusrwydd artiffisial. Iawn, rhywbeth fel yna. Cyngor ar gyfer defnyddio deallusrwydd artiffisial. Right, wel, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau chwith. Dwi ddim yn chwilio am gerddoriaeth rhagor. Ond dwi eisiau bod yn y sain, a dwi'n mynd i glicio ar y botwm llwyd sy'n just fan hyn, sy'n dweud recordio troslais. Caniatau'r meicroffon, dyna ni. Right, nawr, fel arfer, byddwn ni'n gweld smotiau glas fyna. Dechrau ni gael, wel, drio recordio beth bynnag. Gobeithio bod yn weithio. A wneud ddechrau recordio. Yn cyfrif fi lawr. Cyngor ar gyfer defnyddio deallusrwydd artiffisial. Na ni. Right, nawr. Credu bod yr iPod wedi rhewi draw yn dych chi fyna. Dych chi'n gweld y clip na mewn o gwbl. Nagych. Rhyfedd. Chwarae hwnna'n ôl. Oh! Diar. Yn trio hwnna to. Mae'n ôl nawr. Right, fi'n mynd i droi lefel y gerddoriaeth, fyddwch chi'n falch i glywed, right lawr i ryw 10%. A te, dechrau ni'n gweld, ydw i'n gallu clywed y troslais nawr. Ar gyfer defnyddio deallusrwydd artiffisial. Ydy ma fe. Right. Mae lawr ar gerddoriaeth bach to, fi'n credu. Mae fel bach yn gryf o hyd. A felly yna i ddod ar troslais draw tym y bach. Fel yna. Right, trwy'n fy to. Gyfer defnyddio deallusrwydd artiffisial. Right, iawn. Nawr, falle bod eisiau ymestyn yr olygfa. Chi gweld, dyw'r olygfa ddim quite digon hir i gyfro i orchuddio yr troslais. Felly dwi jyst yn cydio yn yr ymyl ar yr ochr dde, ymestyn hwnna mas, a dyma ni. Right, nawr te, fi'n barod te ar gyfer yr olygfa nesaf, sef meddyliwch cyn credu AI. Nawr, allwch chi, mae lan i chi nawr, allwch chi just darllen yr teitl, neu allwch chi darllen y wybodaeth ydych chi o dan o fe. Iawn, fi jyst mynd i stico at darllen y teitl, dwi'n meddwl. Felly, be fi'n ei wneud yw dod ar pen chwarae, y linell ddi yma nôl i ddechrau'r olygfa nesaf, a dwi'n jyst mynd i ddweud meddyliwch cyn credu AI. Nawr, be fi'n ei wneud yw, dwi yn mynd i recordio fy hun yn dweud hwnna, ffilmio'n hun. Felly i wneud hwnna, dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau. Ar y top, dwi'n mynd i'r fideos, a dwi'n mynd i ddewis recordio eich hun. Na ni. Caniatau'r meicroffon, a dyma ni, chi gweld, fi'n chi gweld yn hynna fan hyn nawr, a mae'r sgript fyna, lle weld y sgript os dwi eisiau darllen e. Iawn. Lle weid rhywbeth amdano fe. Iawn, lle weid rhywbeth fel, cofiwch bod deallusrwydd artiffisial yn gallu gwneud camgymeriadau. Felly na weid rhywbeth fel la. Iawn, right, bant a fi recordio te, cychwyn recordio, cyfri fi lawr. Cofiwch bod deallusrwydd artiffisial yn gallu gwneud camgymeriadau. Na ni, gret. A wedyn os chi'n hapus gyda hwnna, cadw recordiad. Os ych chi ddim, ailosod a mynd eto. Right, clic ar cadw recordiad. Right, dyma fi fan hyn. Nawr, mae e'n cuddio, i fi yn cuddio, chymod, popeth sy'n mynd mlaen fan hyn nawr.
Felly, beth sydd eisiau fi wneud i gael... Wel, yn gyntaf, mae e wedi troi yng Nghrys T. Dwi ddim yn gallu darllen yng Nghrys T, mae e ffordd wrong round. Felly fi yn mynd i fynd i safle a troi yn llorweddol, fel bod yr ysgrifen y ffordd cywir o amgylch. A beth yw'ch chi'n neud gyda hwn yw falle tocio eich fideo chi i siap cylch. Iawn, mae'n wastad yn gweithio neis. Felly, i wneud hwnna, beth na i wneud yw... Clicio'r fideo, chi'n gweld mae da ni fan hyn yr eicon tocio a dewis cylch. Allwch chi fframio'ch hunan yn y cylch, neu'n siŵr bod chi'n y canol. Tap i ffwrdd. A dyna ni. Right. Nawr, le fi'n i roi'n hynna? Wel, beth os na i roi fi fel y cyflwynydd yn y cornel gwaelod ochr dde bob tro. Rhywbeth fel na. Nawr, os ych chi mewn stafell ddosbarth swnllyd, yna mae'n siŵr bod yn syniad da i chi i wella'r lleferydd. Botwm gwyrdd, y cornel top o'ch chwith, gwella lleferydd. Iawn, na ni. Nawr te, dewch i ni gael te mynd nôl i'r ddechrau y fideo a dewch i ni gael gwylio y ddwy olygfa sydd â ni. Cyngor ar gyfer defnyddio deallusrwydd artiffisial. Cofiwch bod deallusrwydd artiffisial yn gallu gwneud camgymeriadau. Wel, great. Right. Dewch i ni gael neud na to. Iawn, fi'n i fynd i'r olygfa nesaf. Cyfryngau, fideos, recordio'ch hun. Be fi'n i ddweud tro hyn? Wel, fi'n i ddweud rhywbeth fel, os welwch chi rhywbeth rhyfedd, dwedwch wrth oedolyn. Rhywbeth fel na. Iawn, os welwch chi rhywbeth anghywir. Os mae rhywbeth yn teimlo'n anghywir, os mae rhywbeth yn teimlo'n anghywir, dwedwch wrth oedolyn. Right. Cychwyn recordio, bant y fi. Os mae rhywbeth yn teimlo'n anghywir, dwedwch wrth oedolyn. Na ni. A wedyn cadw recordiad. Mae hwnna lawr fyna nawr ar y olygfa. A fi'n mynd i wneud yr un sgil eto. Felly fi jyst yn mynd i ddod draw. Fe eisiau fi droi fel bod yn Grys D yn gallu cael ei ddarllen. Wps. Neu fi ma. Fan hyn. Tocio nawr te. Arwydd tocio. Tocio i gylch. Fframio fel lan. A fe. Dewch i ni gael mynd o. O, a cofiwch wella'r lleferydd. Botwm gwyrdd ar y top. Na fe. Wedi wneud. Nôl o fi dechrau de. Nawn ni wylio'r fideo i gyd. Lan nes nawr. Defnyddio deallusrwydd artiffisial. Cofiwch bod deallusrwydd artiffisial yn gallu gwneud camgymeriadau. Os mae rhywbeth yn teimlo'n anghywir, dwedwch wrth oedolyn. Iawn, a wedyn olygfa ola te. Yn hyn. Cyfryngau, fideos, recordio'ch hun. Bant y fi. Ac yn olaf, peidiwch â rannu unrhyw wybodaeth breifet. Iawn, cadw recordiad. Mae hwnna wedi mynd lawr. Gwych. Yr un sgiliau to. Fi'n mynd i droi hwnna fel bod fi'n gallu darllen y Grys T. Fi'n mynd i docio fe i siap cylch. Fframio'n hunan yn y cylch. Tapio i ffwrdd. Ailfeintio hwnna lawr yn y cornel. Dyna ni. Nawr, beth sylwch chi yw, mae'r fideo nawr yn hirach na godd heb y fideos a'r troslais. Felly, mae'r gerddoriaeth yn rhedeg mas fan hyn. Chi'n gweld? Mae'r gerddoriaeth, os na i chwarae o fan hyn, yn rhedeg mas hanner ffordd trwy'r olygfa ola. Dwedwch wrth oedolyn. Ac yn olaf, peidiwch â rannu unrhyw wybodaeth breifet. Mae'r gerddoriaeth wedi mynd. Chymod beth fi'n ringo fi wneud? Gwella lleferydd ar hwnna. Right. Nawr te, mwyn ymestyn y gerddoriaeth, ni gyd sy'n rhaid chi wneud lawr ar y llinell amser yw tapio ar y baryn mawr gwyrdd a jyst llusgo hwnna mas fel bod e'n ymestyn i ddiwedd eich fideo chi.
Right, a dyna fi di wneud. Dechrau fi gwylio hwnna nôl o dechrau de. Cyngor ar gyfer defnyddio deallusrwydd artiffisial. Cofiwch bod deallusrwydd artiffisial yn gallu gwneud camgymeriadau. Os mae rhywbeth yn teimlo'n anghywir, dywedwch wrth oedolyn. Ac yn olaf, peidiwch â rannu unrhyw wybodaeth breifet. Wel, dyna ni, bendigedig. Wel, yn sicr wedi gwella'r fideo gyda esgiliau na o ychwanegu troslais, recordio fideos o'n hynna'n yn sôn am effeithiau yma, a hefyd yn addasu lefel y sain wrth gwrs fel bod y cerddoriaeth yn eistedd o dan y fideos a'r llais. A wedi mynd ar fideo na'n sicr i lefel arall. Yn yr un ffordd, allwch chi lawrlwytho'ch fideo gorffenedig, llwytho lawr fel MP4, rhannu gan glicio dolen gweld yn unig, fel arfer. A dyna ni. Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r weithgaredd na. Fi'n sicr wedi mwynhau creu y fideo yma. Dwi ddim wedi mwynhau'r trafferth fi wedi cael ar y poror heddi, ond fi gobeithio bod hwnna ddim wedi effeithio chi hefyd. Fi siŵr falle mai dros rhywbeth gyda'n nghyfrif fi yw e. Ond beth bynnag, fi'n siŵr bydd popeth yn gweithio'n iawn erbyn bod fi'n gorffen y wers yma nawr. Dyna fel mae cyfrifiadurol yn mynd, ynddo fe. Wel, diolch enfawr i chi am ddod i'r wers. Cofiwch bod gwers i byw gyda ni ar thema wythnos iechyd meddwl plant, dydd Iau. A wedyn gwers fyw ola'r hanner tymor ar ddydd Gwener, bore dydd Gwener, yw dydd Music Cymru. Felly mae yna ddwy thema ar ôl wythnos ma, credwch neu beidio. A thrawon, llwch chi gyfrestru am reina gan fynd i'r ddolen fan hyn sydd ar y top, adobe.live lessons. Nawr, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, bod chi wedi cymryd ran yn gweithgareddau yma, thrawon, yna bydde fe'n gret os tasach chi'n gallu tagio fi mewn at Ysgol Digidol, at Meredydd J, at Meredydd Jones, a hyd yn oed hashnod Adobe ar gyfer addysg, sef Adobe Edu Creative. Tagiwch yn mewn fel bod fi'n gallu gweld eich gwaith bendigedig chi. Wel, diolch yn fawr iawn ffrindiau am ddod ar gyfer y wers fyw yma. Gobeithio bod chi'n mwynhau, a gobeithio wir na i weld chi ar un arall yn fuan yn y dyfodol. Ond nawr, hwyl am y tro!